Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarne mingguta sadarion ima minggu judika nomor 8 luluhon au ali Jahoba siap pesalmeno 43 ayat sada. Topik debata mangalehot todi hanguluan. Tapuk kama parminggota mari demahita siap bukuede nomor 3 ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Luluhon maau ale debata,
jala perbadahon badakku dopa bangso na sudolat roha. Say palua maaw siyan bawa siulahon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo di bata haruan ni hagugookku, tongos mahati uromu dohot hati korammu, akka na manugwaw, patarwaw tudulok habadiommu, dohot tuinganammu. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo padumuhon jolma dohot di bata, hupuji hami guarmi, jala hurok hami maulati tuho ala ni saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami, saydongani mahami marhite-hite asin ni roham, asa hupikiri hami tong tinawmi dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh hami dihapor siyaon na sitong, jala asa marroha haholongan hami, huhut madok molati tuho, asa olo hami manguton horo di hamamatean ni, ali Tuhan Yesus, di homata mapujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudar muna badiai, olat nion rodi saliling-liling na. Amen. Mari dehita. Patik ni debata di minggu sadarion, ima siap patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, ninda debatatta, dang jadi marakup au bainommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di benua gijang dohot na di benua tongaon, rodi bagasan aik na diturunitano, yang kutung gabi si sobbaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jari dohonon goar ni debata, yang gosoturedalan na, ay hona uhumda dosugut akan marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dinauno marima ulahamu nasa siulonmu, alayanggo ari papituhoni, ari pariadianan ni Jahoba dewatamdui, dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam, ay dinaunom ari do ditop padibata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai, imasahatna, atong rap mahidogogo mahita siyan Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobarto patikmi. Amen. Marid dehita. Por ti
Potima dosata tu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamati ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalanda asa mangului bana. Ido dipangido roham alani ido ubahen hupangido hami. Saya sudah ti maturutorum asa unang mangonai beto hami. Sesesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutuau asa mangulu tu dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura raradu samuna songon abit buka dap-dap. Botar do bahenok kusongon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon madi dibata na digijang. Amin. Mari dehita. Mari dehita. Epistel dari Mingguan dienet sian rom ualung ayat onom sahatu ayat 10 sada tajahama marsikat soring ai hamatea do harohaun ni daging alai hanguluan jal hadameo do anggo harohaun ni toddi alai dang tarhalo mohon debata akka parroha daging. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu dutodi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosa. Ima sahatna mertua doa kana tumangihon hatani dibata
jalan peopsa. Amin. Mari dihita. Taha tidak ko mahaporsiaw tay songon dahina tidak ko nidong atta sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suhatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabegabian siantod di parbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na birnik di pahuman ni Silatus na may tarpajal di bana di hau pinarsilang na tuat tubano turudung di tanom na mula mangolo di ari patuluhuon na manaik tu surgo lahundu tu siamun di bata Jehovah amanai pargugon na suhatu dosani di simay bana pay mamula sukutu anoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dia sandosa dohot dia tain na mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot dia hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gema di puji-pujian siat ina Kamis dudutian dohot ama agape.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 22 Maret 2026. Naparjolo danak nasorang. Di basa-basa hotuhata dosada danak bawa di keluarga Roy manurung merpaung inang ibu ruhuta soit. Nah di hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026. Maringanan di Jalan Nurul Yagin nomor 52 RT 006 RW 08 Kelapa 2 Wetan Manang Uiksia. Napa duahon ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Raja Lung Hamonangan Haloho. Doho inangi Juliana Sara Buru Manurung. Nasida majalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 12 April 2025. Inganan nasida di Komplek Depen Blok KK nomor 16 RT 04 RW 10 Sada Harjamukti Manang Uik 12. Napatuluhon Minggu Pasion. Sadarion Minggu 22 Maret 2026 masuk mahita tu Minggu Pasion na paupaton manang Minggu Judika na paupaton Dewan Koinonia seksi sekolah Minggu. Sadarion Minggu 22 Maret 2026 ima pembukaan parheo sekolah Minggu laos mandok hata dona sida ditolu hali permingguon duk sidung majaha tikting. Seksi na posobulung. Hobartu program Dewan Koinonia marhite seksi na posobulung di patupado kosioner NHKBP Cibubur taringo tu nama saya godang dope akayana kota na posobulung naso aktif di Huriata. Anggiat marhitei boy dapot aka kritik doho saran sian aka yana kota laho pahebakon pelayanan di Huriata. Ling kuesioner boy mata jaha marhite warta dohot meding gareja. Sabtu 20 Maret 2026 pertanyaan napa sobulung masuk Muse Songon Nasomal maringana di gedung sekretariat Naposo masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima sian uik 12. Seksi Perempuan Huria dalam rangka perheon dohot pasca perempuan HKBP Resort Cibubur di Patupado kegiatan lomba naparjolo hari Senin tanggal 23 Maret 2026 pukul sia wib sampai dengan selesai ima lomba CCA do CCB. Selasa tanggal 24 Maret 2026 pukul sia wib satu nasidung ima lomba makeup sanggul dohot pesan berantai. Syarat lomba khusus lomba CCB song leader dang boy parsi dohot. Lomba marsanggul jasa salon dang boy parsi dohot. Perlengkapan makeup dohot sanggul asa dibuan ganup peserta. Durasi perlombaan makeup dohot sanggul selama 1 jam. Seksi punguan lansia hari Selasa 24 Maret 2026 masohot majo sermon punguan lansia masuk mamuse Songon Nasomal di hari Selasa tanggal 30 Maret 2026. Napalimahon Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuan maditangakta akar ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton songon nauk tarsura di tik-tik-tak. Na menguduti seksi pendidikan. Diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Cibubur, Resort Cibubur yang memiliki anak di tingkat SD
berkesempatan untuk mendapatkan program Indonesia Pintar atau PIP dengan syarat dan ketentuan. Sada, kartu keluarga dan KTP Jakarta Timur. 2, orang tua bukan PNS, TNI atau Polri dan P3K. 4, belum mendapatkan PIP dari sekolah, lingkungan, dan lembaga lain. Menguduti penghasilan orang tua di bawah 5 juta per bulan. Batas pendaftaran sampai dengan 30 Maret 2026. Pendaftaran dapat dilakukan melalui Google Form pada Sintua Week masing-masing. Napa-nopon, Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan perhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatio B. Napa pituhon sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan 37 paket ikan basa sian keluarga Ersilalahi boru 5 juta sianuik 10. Tu haporluon komisi kasih. Mau lihat tema di pasahat. Huriata tu keluarga naung pasahat ton sumbangani. Tu hatama nama masu-masu nasida. Napa waluhon boa-boa. Hobartu program kerja ni huria tahun 2026. Marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huriata asa tapasahat bema peleat tahun ni huria. Gudangna 500 si sekolah minggu lahomandokata waktu dan tempat dipersilakan. Shalom. Horas Mahadihita Saluhutna. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Pertama-tama puji dan syukur kami panjatkan kepada Tuhan Kristus atas kasih dan rahmat-Nya sehingga kita dapat berkumpul dan beribadah pada hari ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Rohden F. Sitorus, STH, Amang dan Inang Parhalado yang bertugas hari ini, serta Amang dan Inang Jemaat HKBP Cibubur yang beribadah hari ini, dan yang kami kasihi seluruh anak-anak kami Naposo Bulung. Kami dari seksi sekolah minggu dan guru-guru sekolah minggu menyampaikan beberapa informasi terkait kegiatan Paskah dan Parheheon sekolah minggu untuk tahun 2026. Paskah dan Parheheon sekolah minggu tahun ini mengangkat tema Kristus bangkit membarui kemanusiaan kita dengan ayat pendukung dari 2 Korintus 5 ayat 17 yang berbunyi, melalui Paskah anak-anak diajar untuk melakukan kebaikan dan menjadi berkat bagi kita semua. Pada kesempatan ini, kami dengan penuh harapan yang besar datang mengajak Amang, Inang, dan seluruh jemaat HKBP Cibubur untuk mendukung seluruh kegiatan rangkaian kegiatan Paskah dan Parheheon Sekolah Minggu HKBP Cibubur yang rangkaiannya dimulai pada hari ini, hari Minggu tanggal 22 Maret 2026. Adapun beberapa rangkaian kegiatan dan lomba-lomba yang akan kami laksanakan sebagai berikut. 1. Lomba Paskah Sekolah Minggu akan diadakan pada tanggal 22 Maret sampai dengan 5 April 2026. Bertempat di Gedung Gloria Sekolah Minggu dan di kelas masing-masing sesudah penyampaian firman oleh kakak-kakak guru sekolah minggu. Kedua, pada hari ini, hari Minggu 22 Maret 2026, akan diadakan lomba-lomba, yaitu
TK Prateka usia di bawah 3 tahun bisa kolaborasi dengan orang tua yang belum bisa berdiri mandiri. Terus itu lombanya adalah lomba bernyanyi paling semangat dan itu sudah diumumkan di kelas masing-masing. Lomba TK Prateka usia di atas 3 tahun yaitu lomba menyusun puzzle dan tentunya bertemakan Paskah. Seterusnya untuk lomba kelas 1 dan kelas 2 SD ada lomba tebak lagu, sekolah minggu, dan kidung jemaat. Untuk kelas 3 dan kelas 6 SD lomba mencari benda-benda yang ada dari ayat-ayat Alkitab. Yang ketiga, hari Minggu tanggal 29 Maret 2026 akan diadakan juga lomba untuk anak-anak kita TK Prateka usia di atas 3 tahun, yaitu lomba estafet bola warna. Untuk kelas 3 dan 4, lomba membuka dan mencari ayat Alkitab. Untuk kelas 5 dan 6, ada lomba cerdas cermat Alkitab atau CCA, khusus diadakan di lantai 2 gereja besar dan setelah ibadah juga. Yang keempat, hari Minggu tanggal 5 2026 akan diadakan lomba untuk kelas TK dan Prateka sampai kelas 6 SD. Lomba mencari telur untuk semua kelas, nanti tempatnya akan diatur oleh guru-guru sekolah minggu. Kelas 1 dan kelas 2 SD lomba menghias telur. Kelas 5 sampai kelas 6 SD lomba storytelling. Dan selanjutnya pada hari Sabtu tanggal 11 April 2026 adalah acara puncak perayaan Parheheon sekolah minggu yang akan diadakan di gereja pukul 14 siang atau jam 2. Hari Minggu tanggal 12 April 2026 adalah puncak Parheheon sekolah minggu bertempat di gereja. Pada puncak Parheheon sekolah minggu ini, anak sekolah minggu akan berperan dalam kegiatan di dalam ibadah jam 10, khususnya jam 10. Antara lain, memberikan kembang semat kepada jemaat, menjadi penerima tamu di ibadah gereja, menjadi petugas persembahan di gereja, dan tentunya memberikan penampilan gerak dan lagu anak-anak sekolah minggu yang berjudul Betama Ale Dongan di ibadah gereja. Untuk itu kami dari seksi sekolah minggu serta guru-guru sekolah minggu berharap Amang Inang dan seluruh jemaat yang mendukung acara Paskah dan Parheheon sekolah minggu HKBP Cibubur dari pembukaan nanti sampai puncaknya. Dan selain itu sesuai dengan rapat huriah HKBP Cibubur, sekolah minggu dimohon untuk turut memberikan kontribusi dana sebesar 15 juta. Jadi untuk mendukung kegiatan pelayanan sekolah minggu ini, kami dengan penuh harap mengajak Amang Inang berpartisipasi dan mendukung pelayanan melalui pemesanan PO baju atau ada juga hampers yang telah dibuka dari tanggal 15 Maret sampai nanti tanggal 24 Maret kami akan membuka PO. Silahkan Amang Inang dapat menghubungi kami dari seksi sekolah minggu atau guru-guru sekolah minggu. Yang kedua, amplop kasih yang akan diberikan kepada sekolah minggu khususnya di Gedung Gloria pada ibadah tanggal 22 Maret sampai tanggal 5 April. Itu di setiap ibadah jam 7 dan jam 10. Jadi kami harapkan Amang Inang untuk dapat memberikan dukungan untuk anak-anak sekolah minggu. Demikian yang bisa kami sampaikan pada hari ini. Semoga apa yang sudah kami sampaikan dapat diterima dengan baik dan kami harap Amang Inang Naposo Bulung dapat memberikan dukungannya kepada kami dari seksi sekolah minggu dan guru-guru sekolah minggu. Terakhir, apabila ada yang pengucapan kami yang kurang berkenan,
di hati Amang Inang sekalian, kami mohon maaf. Kami dari Seksi Sekolah Minggu beserta guru-guru sekolah minggu mengucapkan terima kasih banyak. Tuhan Yesus memberkati. Tabi gema edde puji-pujian sian kor wiksada dudutian non kor wikwalu.
Diuduti kor ikwalu. Mari de mahita sian buku ede 723 ayat 1 dohot udutna
laus tapasahat ma pilihan sada A sada B. Tuhan situ pasal luput, konon dan peduli dan datar rasam saluput ilehon bin.
Hesekiel 37 ayat 114 tapai hutihu madi bagasar rohat tabi. Dungi songgo matuau tangan ni Jahoba. Jala ditogiho nau. Haruar marhite-hite todi ni Jahoba. Jala di paulo nau. Di tonga-tonga ni rura. Nagok holi-holi ni jolma namate. Dungi ditogiho ni banau. Mamolu sial labunga sida tuk kumaliang gabeida ma godak situtu mararahan di atas sisik nirurai jalaida ma masak situtudo luhut nai. Jadi ni naibana matuau ale anak ni jolma atehe tagamot tarpangolu dope akka holi-holion gabenik kuma ale Tuhan Jahoba hodou botosa. Jadi ni naibana matuau manurirangi maho taringot tuakka holi-holion jala dohonomu matunasida ale holi-holi akka namasaki tangi hokamu mahata ni Jahoba songonodo hata ni Tuhan Jahoba tuakka holi-holion idama au mangaliatodi tubagasa kamu asa mangolu hamu jala au mangaleo tu atas samu akka uraturat doho patubuho sibuk di atas samu jala au mabaik kamu marhuli kuling huhut mangaleo todi tu bagasa kamu asa mangolu hamu asa tung ditadahamu au do Jahoba. Jadi manurirangi maau songon nauk tinonahoni tuau jadi dina manurirangi au Roma sada soara jalaida ma masa soara namar ngongos gabe masitopotan akka holi-holi ganup tudonganna dungi hubereng ma gabeida ma nunga maruraturat nasida jala tubu sibuk jala leap puli-kuling di atas nasida alai danga donggope anggoto di bagasan nasida dungi ni naibana matuau manurirangi maho tutodi manurirangi maho tutu ale anak ni jolma jala dohono muma tutodi songonodo hatani Tuhan Jahoba romaho ale todi sia desa naopati jala mangulus maho tubagasa kalak nabi nunuon asa mangolu nasida jadi manurirangi mau songon natino nahon naiyau gabe Roma todi tu bagasan nasida jala mangolu nasida laos diojak kopak nasidai par dua parangan apalana bolos sahali doi dunginin na ibana musetuau ale anak ni jolma akka holi-holion
Sadok pinopar Israel doi idama akanasida madok nungatung masak kuli-holi nami jalapesan aroparop ni rohanami naupido bohami dibaini manurirangi maho jalado matunasida songonodo hatani Tuhan Jehovah idama au mangukap tano mamuna jala au mabuak kamu nakok siat tano mamuna hamu ale bangsoki jalau manogi kamu mulak tu tano Israel jadi tadau munama audo Jehovah yadukku kaptano mamuna jala hubuak kamu nakok ale bangsoki siat tano mamuna au huhu mangaliottodiku tu bagasa kamu asa mangolu hamu jala au mabaik kamu marhasonangan di tanomuna asa tung ditadahamu au do Jehovah nama dohi huhut mabahesa ninna Tuhan Jehovah ido sahana hamuna kadonga saha persiaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggu tasadarion horas mari hita saluna horas mari hita saluna goari minggu tasadarion ima minggu judika namar lapatan luluhom ma'au molo di kamus bahasa Batak bahasa Indonesia luluhon diterjemahkan doho padohan membalaskan nanaing dohonon ni goari minggu taon sayhoma ale Tuhan mamalos akana hurang denggat tuau akka na hurang denggan na tuawi hamuna kadongan ido na hinangoluhon ni si Daud na jolo ditiki dilele si Saul ibana na sogoa rohani si Saul mamerek si Daud say na yung bunuon ni si Saul lo si Daud alaya giautik dangadog roha pamalosod di si Daud nian godak tiki godak kesempatan na bohyado balason ni si Daud pabahenan ni si Sauli alay dangolo si Daud mamalos tu debatado ibana martangyang asa debata mamalos akanaroa na binay ni si Saul na tuibanay. Ido nang nanihahol ngoluhon ni Tuhan Yesus. Jadi akamanginang tongon manuaik Tuhan Yesus naing madapot to Jerusalem. Diberek Tuhan Yesus do sogo ni rohani akanatoropi mamereng ibana. Ibo to Yesus do akanahacit nanaing masa tibana duksaha tibana tu Jerusalem alaya giaotik dangadong roha pamaloso di Tuhan Yesus tudamang debatana marsuru ibana ido ibana mangalualu pasahaton sudia kana masa na tu ibana jalaodo nanaing dohonon ni goar minggot tu hita sogot hadwan saleleng ngolutta di hasyanganon godang jol mana marsugo ni roha tu hita. Boy do haci rohani hala mamerek kita. Boy do tersinggung kalang hala ala ni hita. Boy do jut rohata nang bainon ni halak tua katikina nengro. Alai marhite goari mingguon sayunak tapi kiri pamaloson. Unak tasakapi pamaloson. Dang hak ngihita jolma membalas akan jahat
nabi nain nidongan natuhita. Alai tatangi ako tutuhata. Asa Tuhani mamalos akan aroa nabi nain nihala natuhita. Ido nang nanihaho ngoluhon ni si Hesekiel di turpuk taon. Disuruh debata si Hesekiel pasahato maboa kata ni debata tuhala Israel na dihabuang Babil. Balik sa dilele ibana naing dibunuh ibana alaro ibana mabuan hata ni debata. Dak porsea behala Israel di debata. Dang makirim benasida adok kaluau siak kabuangani. Alani sogorohani hala Israel. Dinarosi Hesekiel. Maboan hatani debata tunasida. Alai sudei dipopom si Hesekiel. Dangang adong agya otik roha pamalosod di bana. Tu debata namar suri bana. Dia lualuhon ibana. Di pasahati bana. Sudah kamasala tantangan nanya dopanai. Hamuna kadongan si Hesekiel di turpuk taon dipilih di jauh disuruh debata gade suruan na tutonga-tongani bangsa Israel na tongon muaing dihabuang Babil ngaleleng bangsa Israel tarbuang dihabuang Babil nunga tukaci diay nasida dangadong begogo nasida lau haluar siap kabuangani dak porsea benasida tu debata dak kolong berohani debata di hamini narohana sida dang makiri benasida boy haruar malua sian habuangani imana pina tudos na diturpuhon nunga songok holi na masak na horing jala na marserak mararahan jala holi nasohona kubur pakilalan nasida dang mengharap benasida naing mulak jaladang mungkin benasida boy mungkin boy mulak siap kabuang Babeli di situasi nasongoni mabangso Israel ngasaib rohana sida ngamar dos roha doho pikiran nasida dak pola mangalu-alu benasida tuado panide bata alai di situasi nasongoni manasida di habuang Babil disuruh debata si Hesekiel pasahaton hatani debata tonani debata tuang so Israel na di habuangan akamanginang si Hesekiel doho don hala Israel na tarbuak tu habuangan Babeli jala siya tonga-tonga ni habuangan ido dipilih di jauh debata si Hesekiel gade ula-ulana si surona tu tonga-tonga ni bangsa Israel nunga tu kacik diay nasida ngalelek 70 tahun nasida di habuangan Babel nunga tu ngapala madate roha doho pikiran nasida dang mungkin biadong jalan keluar ninna roha nasida nunga tuk saeb nunga tung matero hadoh pikiran nasida di situasi nasongoni ma bangsa Israel di jauh dipilih debata si Hesekiel pasahaton hatani debata tu holy namosok namarserakani ima bangsa Israel hamuna kadonga saha porsiaon diturpuk taon sia tonga-tonga ni bangsa Israeli dipilih debata disuruh debata si Hesekiel pasahaton hatani debata tu tonga-tonga nasida molo disuruh debata si Hesekiel imatadani holong rohani debata tu bangsa Israel sia mulai najolo sia mulai marpadan nasida sahat tunuaing torus doholong rohani debata di nasida nak pealani takang jugul nasida ubetar buang nasida alayang go debata torus doholong rohani debata di nasida sai torus do disuruh debata kapanurirang pasahat to kata tonani debata tu nasida torus do sai dipikiri tu hatta dalan lau paluaho bangsa Israel siap kabuang Babeli duk 70 tahun nasida disuruh debata panurirang Hesekiel
pasahat to kata ni debata tu bangsa Israel nasongo koli holian naso mungkin be boy mangolu boy mula di dok rohana sida alayang go dia do panitu hatta dangarong naso mungkin be mula ni narohani bangsa Israel alayang go dia do panitu hatta sude boy mungkin ido asa di dok silukas sadaya tolupi itu ay dangarong naso tarpatu padebata sude boy patu paun itu hatta naso mungkin ni narohani hala Israel naso mungkin ni narohata boy mungkin patu paun itu hatta odona parjolo sahali nakatani tu hatu hita di minggutta sadarion dangarong naso tarpatu padebata naso mungkin ni narohani hita zolma mungkin dia dopan itu tuani marohita tu par mingguan on. Mungkin di tonga-tongani keluarga ta gudang aka masalah, gudang aka pergumulata, gudang aka suku-suku di tonga-tongani keluarga ta. Ai mungkin dope muli boruku naung 55 tahun on. Ai mungkin dope malum sahihnya mata jamunani. Ai mungkin dope naik pangkat amat tajabunanion sadario ditikio dihat di doko tuhata tuhita sude boy mungkin patu paun itu hata alani komar pos ni rohahita na boy do patu paun ni debata mula bangsa Israel siaka buang Babil nak pedang mungkin bedi dok rohana sida nunga pala songo koli holi na koring holi na masak pakilalan nasida ala yang go dia do pani debata mungkin disuruh debata si Hesekiel lau pasahaton hata ni debata tu bangsa Israel hata parsuruh na pinasahan ni debata marhite si Hesekiel parjolo sahali nakididok di turpuk taon manuri rangi maho taringot tu holion pola sahat tu patali didok debata tu si Hesekiel manuri rangi maho taringot tu holion au mangaliat todiku asa mangoluham au mangaliana kauraturat au patubuho nakasibuk au mabain marhuli-kuling nasalelengon nungatung marserak nasida nungatung holi na koring nasida dangadong be kemungkinan boy mulak boy mangolu alai nuaeng marpangulahi rohani debata mamereng nasida tohodo memak sogodo rohani debata muruk go debata mamerek kajahaton ni bangsa Israeli alai daubal gaholongi rohani debata mamereng bangsa Israel boy do patu pauni debata naso ado kiabe uratura ni holi nasida naso ado kiabe sibuk nasida naso ado kiabe huli-kuling nasida boy patu paun ni debata mololo nasida mulak tuadopan ni debata hamuna kadongan dipangido naso mungkin didok rohani jolma naso mungkin bedidok rohani Israel anggo dia dopan itu hata sudedo mungkin dangarong naso tarpatu padebata naso mungkin ni narohata mungkin dia dopan itu hata alani odo joalus dia ka pergumulan dia ka suku-suku di tonga-tongani keluarga tabi manangah suku-sukun manangah ka pergumulan tanabora di tonga-tongani keluarga ta dangarong nasotar patu padebata sudero boy patu paun itu hata dari holi naung marserak jala koring boy di patu debata akaurak akasiu dohot alani komar pos ni rohahita tu adopan ni debata molo na salilingo dak pos rohani bangsa Israel betu debata dang dihaholongi nasida be debata alaya sari patu pada bata na mungkin tu nasidai iko pos rohani nasida mulai tu adopan ni debata tu akatikinanang hitate iko na pos dorohata nak pejungkir balik kita sahatu toru podo mamadok dangarong nasotar patu pada bata anggo memang dak porsia dak pos rohata laoso di patu-patu hatta
Alani asa di patu-patu hatta kana somungkin ni narohatta. Akana sotar patu pahitai. Iko botul-botul pos rohatta tiba. Unang masongo ko songo bangso Israeli. Marpada marjaji nasida. Iko masih haholongan. Alai jo do ditudalhon nasida. Debata Jehovah nama kaulongin nasida. Nakpe jo nasida ditudalhon. Nakpe jo nasida manudalhon debata. Alai ang goholong itu hatta. Hok doro disalilingnya. Terus doholong rohani debata tu nasida. Dak parjaji kolik tu hattai. Hita jol maro naulu marjaji kolik. Na paduahon manurirangi mahotaringot tu holi-holion. Jaladok matunasida. Au mangukap tano mamona. Au maboa kamu mulak. Au manogi hokamu mulak tu tano Israel. Oma puncak ni holong itu hatta tu bangsa Israel. Marsakap debata maboa nasida muse mulak tu bonani pinasan. Boy nasida mulak alasi dohot tolong rohani debata. Dang alani gogo ni bangsa Israel. Dang alani burju nasida. Alai alani asi dohot tolong rohani debata. Holong rohani debata tu bangsa Israeli. Di sakapitu hatta naing manogihon nasida mula musetu Israel tu tano nasida hian haluar nasida siap parhatu banamis nuaing dia mana naik sidohonon ni turpuhot tu hita do bangso Israel na parjului sahat tu nuaik kolong gorohani debata mamerek kita sudah de hita di haholong itu hatta dang mungkin bede haholong itu haniau inarohatta na jelas sahat tunuaing dihaholongi Tuhan itu kita. Bukti na dihaholongi Tuhan kita. Ba dilihat Tuhan itu pihak kanarik koti di kita. Dilihat Tuhan hahipaso. Dilihat Tuhan akapare abito nakapare anak kono di kita. Sudai patuduhon holong gorohani debata mamerek kita. Sahat tunuaing dihaholongi Tuhan itu kita. Napejot kita songo bangsa Israel. Mangulahon nakaulau namaralo tulongon rohana. Alai daubal gaholong itu hatta siap kita. Diha holong itu hanido hita. Jala tu akatik kinana yang robe. Makiri pita dia kapasu-pasu. Dia kasilas nyerohana naik patongonon itu hatta. Napaduahon songo si hese kelima hita. Ulu mahita borhak mangului parsuruon di debata. Tu sude hita do adok kata parsuruon di pasahat debata. Hita beba berdingot. Hita mama marningot manangakadia hata parsuron na pinasaha di debata tu hita molo si hesike nakpe di lele ibana nakpe di tulak kala Israel ibana lambabuan hata ni debata alai di partahaton ibana ala pos rohana debata na marsuru ibana borhat ibana pasahat tontona hata ni debata tutonga-tonga ni bangsa Israel na dihabuangan naik songoni mahita borhak mahita mangului parsuruon na pinasahat ni debata maraga makkahata na ulina denggan na pinasahat ni debata di ngoluta alani ulu mahita mangului parsuruon ni debata ta parara barita ni Tuhani sahat tujung ni portibion borhat kita mangului parsuruon na patuluhon dangarong nasotar patu padebata sudah boy patu paun itu hatta. Manangahan na maol di rohata. Manangahan na sumungkid didok rohata. Molopos rohata tuedopan ni debata. Boy patu paun itu hatta. Alani iko marpos ni roha hita tuedopan. Sudah do hita mangatusi songo di na marpos ni roha. Halak na marpos ni roha tu debata dang dilihat kesempatan nanggo 1% maka posinasi. Alai 100% ibana marpos ni roha holat tuadopan ni debata unang masongon na hea huro di jamitaku na masa di sada parmingguon tongom makatidak ko kaporsiaw na sida au porsia di debata Jehovah adok sahala ina digoy dongan naina ayaw kubigidatu na jaguan ni sanina roina tao ni dok muse songonon dia do hurak tiwi pa buahoy na muse na ni dok halak na marpos ni roha tu hatta dan ilia kesempatan nanggopat 1%
maka posinasi. Alani marpos ni rohatu Tuhan mahita di ngoluta. Unang masongo bangso Israel hita madudal ho Tuhatai. Alai Tuhannya makabain. Nagabi pangalualuan, nagabi pos ni rohata. Molo Tuhan itabain nagabi pangalualuan pos ni rohata. Manangahan na sumungki didok rohata. Manangahan na kapangilusian ibana. Pasahaton nai ditik kinabi. Amin. Martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi ho kami marhiti hatam. Na pinasaha ni panurirang Hesekiel tu bangsa Israel na parjuli. Jalaido tuhakura jumihami nakatap tuhami lumobi di huria mapalatikyo. Marhite hatami disuruh ho si Hesekiel. Disuruh ho kami. Pararatom mabuak katam nauli. Tusadok portibion. Borhat si Hesekiel. Lian gogo di kami. Asadoho kami borhat. Lao pararatom barita halwauni. Sahat ujungi portibion. Suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marpardue hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di kami. Lau manguduting ngul-ngul nami tu akatik kinanang ro. Nak tu akatik kinanang ro pe Tuhan tok-tong gope sihol rohanami. Tok-tong matuha pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagabe hadang. Abatabat di ngulu nami. Asa nang manibil hamisya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di minggu nami sadari o Tuhan kubuak kami tu adopamu. Akka pardalanan ningulu nami doho keluarga nami. Asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami be. Pada wakarsak, pada wabataba, pada waparsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakayanak ko nakapahopu pe Tuhan na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang gigiabi na sida maringanan na daw manang nazonok siya kami ramoti na sida saluna. Tabay nangakapasu-pasu sila snirohay di na sida. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam ditada na sida asido tolong. Atong homa Tuhan dongan nami. Mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bay na kabagas nami Tuhan bagas sila sniroha di hami. Lumobi mamuji pasanga pokok. Pasu-pasu aka keluarga nami. Pasu-pasu aka parianak konon nami. Pasu-pasu nangakanahulahan. Asanggia marhiti aka ulaw nami saha pasu-pasu itu tonga-tonga ni keluarga. Suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion. Nungata kasu tangi hokami marhiti tikting di tonga-tonga ni huriam. Gudang na naik siha muliate honon nami. Gudang na naik siha lasonon nami. Gudang na naik si pangidon nami tu adopamu. Tarlobi may Tuhan di pasu-pasum. Di hasosorang isa danak bawa. Na pinalumehomu di keluarga Roy Marpaung. Inanami nang borhutasoy. Takasusa dari kami Tuhan tuk pasu-pasu budak danahi. Alani mangido kami tu akatik tinanang ro. Asiro hap Tuhan hiring-hiring togu-togu pardalanan ningoluna. Tabay gajang yumur hahipasod di bana. Asanggia gabiruas na burju musaibana di tonga-tonga ni huriam tu akatik tinanang ro. Pargogoy nang natoras. Asa margogo natoras manogunogu danahi ho Bartolomo ni roham. Suak songoni Tuhan ruas ni huriam. Naro pida tabat tonga-tonga ni huriam. Ima keluarga Raja Lung hamonangan. Haloho. Inanami nang boru manurung. Pasu-pasu nasida Tuhan. Pasu-pasu keluarga nasida di tonga-tonga ni huriamon. Asanggiak gabi keluarga na burju sitiruon. Nasida di tonga-tonga ni huriam to akatik kinanang ro. Tabaya kapasu-pasu silas ni rohay di nasida. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan dia kasaka rencana ni huriam. Dinanaik patupa pesta parheheo sikolaming. Dinanaik patupa pesta parheheon
SPH ni Huriam HKBP Cibuburon jala mamuka marsugut naik patupaon nasida karagami kegiatan asiro hatuhan jongjongi sude ulaoni jongjongi roha doho pikiran ni sude natorop lear roha nama satusan nama siaolongan asa sadahami Tuhan marlas ni roha mamuji pasangak guar munadadiyeng suak songoni ma Tuhan nang dia karagam mi pakobasion ragam ya kapelayanan naik patupaon di Huriam tarlobi di bagasa saminggon sermon BPH partanyangan wek sermo parhalado partanyangan naposo madulo na marsahit aka periodisasi ni ganup seksi dohot aka latihan kor di tonga-tonga ni Huriam asiro hatuha di sudea kaulau na naik patupaon ni Huriami homa Tuhamad jongjongi asa merdala dohot denga kobatulomo ni roham pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugay Huriami asang dia sonak soharibo-ribuan marlas ni roha hami toktong mamujiho suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion huhalas sok kami pasu-pasum marhite subangan na pinasaha ni keluarga Silalahi inanami boru si majutak sianuek 10 napasahat to subangan nasida berupa paket ikan tu komisi kasih ni Huriam las rohanami Tuhan jalahu wa kami nasida tu adopam lampasu-pasu keluarga nasida tabaya kasilas ni rohai di nasida tabaya kagajang ni umur asanggia to katikina nang ro marolopolop nang nasida mamudi pasangapoko suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion macai torok ruas ni Huriam namar ningo dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatutu doho ulang tahun pardonga saripeon mangido hami Tuhan nak tua katikina nang ro unang alangasi doho tolong lam tabai makagajang ni umur akahahipason akasilas ni roha di nasida asanggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion macai torok ruas ni Huriam na di bagasa parsahiton tarlobi ma Tuhan dianakkon ni nanami keluarga Desilaban inang boru hutagalung si Jesaya sian weksada natongo di bagasan pemulihan wang di bagas nasida suak songon itu hadisi gesela boru manulang suyan wek 2 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di amang desi tinjak wek 3 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di amanami amang demar paung wek 3 natongon wengok nami di rumah sakit Polri nang dinanami inang Silalahi boru pangaribuan wek 5 natongon wengok nami di rumah sakit Polri nang dinanami inak Kutahaya boru Pajaitan sian wek 7 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di Simena boru Hariaja wek 7 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di Sielsa boru Parapat wek 10 natongon wengok nami di rumah sakit Duren Sawit suak songoni di amanami amang etobing boru Togatorop we 4 natongon wengok nami di rumah sakit UI asiro hatu hadis sudia kadongan nami namar sahiti surduk kotanga munabadian agok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami tu hasaha jala taripar hamalumon nasako itu nasida nungalo janasida Tuhan mangalului hamalumoni nunga haci dia nasida alanya kapar sahiton nasida alani Tuhan masih holo pehamiliano mo kagajang umur liano mo kahamalumon asanggia tu akatikinan ro boy hami muse ra marpungu marsaur di tonga-tonga ni bagasmon pasu-pasu makauba na pinangan nasida nang akatangani parubat asanggia marhitia kai
Boy tumibu malum bolok tanggal parsahitoni siapa matang nasi. Satokin na itu hamula be mahami. Naing mula kay madapat na kabagasnan. Ramoti hami di pardalanan. Padawa kabataba padaw parmaran. Palasrohan namin no tuhaboy pajupang dohota kanawawalong hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga ni bagas nami. Dongani ramoti pasu-pasu kami sa luhuna. Tuktuhi roha doho pikiran nami. Asa say masihol kami. Romar pungu marsaor di joromon. Jalo matuhan ilihilik pangiduan namion. Marhite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamare de hita bukwede 752. Laos tapapungu ma peliata. Mare de mahita. Tuhan terus
lohon ayat sada. Tuhan tulus masa kami, Tuhan tinubami, Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na dengga dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pelianon patibulhok karajaum. Dito nga tongani huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang isilaw-lew mituhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmo. Sai ro maharajaomu. Sai sau malomoni roham di Banua Tongo songo na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangulua siapari. Sesama dosa nami. Songo panesanami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodon hauna harajan dohot hagun roni hasang Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amen. Shalom.